mak permusi nami. Gabe. Ala nek temu tahun nami lola nami tutongani alaman ngasida. Jara bandamang majolo musik nahu partusi. Gabe. Alayan doksoi diamu pada nami. Gabe. Asa naik parjolo matutu alo damang majo tu amang martua de bata. Anggiat di ulau nami ulau tasadario di tolopi Tuhan. Ima di pesta ujuk di boga satikon alani parjolo alo damang ma tu amatan martua de bata. Gabe. Ci. Gabe mak malate ma dia umpan nami. Gabe. Alor damang ma tua mataraja inato suripada nadong dingananon asanggiat marhite dinadolo damang gabe dapotan las niroha hami hasuhuton di boga catikon alor damang ma. Lasong ani mamang pada nami. Gabe. Alo dama matu situ an natorop di naung ro di bogasan ingananon. Tu situ an natorop. Malatema. Marmula do nadengkan marmula ma silas neroha di ulata boga saja darion. Alani amang pada nami asa bandamang majo godang mulai Gabe. pelas padun mama tu godang sobat-sobai. Gabe. Wala tema tutu dia mau mamang pada nami nunga di damang be godang mula-mula dot soba. Sonari pe
naing mga liat mahami di pogo ni alaman nami. Asa liat matutupang gabi para orasan si jalo nami lubomi manang hasu untuk bolon. Ada namang pada nami badamang ma godang liat-liat. Jadilah setuluhan. Mulate matutu amang pada nami nung ngadi baik kamu godang liat-liat. Sonari pe adong hana tuan nama dok. Lagu buti manina ingana niat natio. Jalan los parapat ma huta panatapan. Atong badamang ma godak si dio tuin les padung mamang ma tu godak kasatani. Raja ni hula-hula nami sabat damang ma godang na hobar to si.
Diraja ni hula-hula nami asa badamang ma godang panomonomoni.
sosoni matong nang diamuna tulang nami pajahitan. Raja nami Raja Bolon sosoni nang hula-hula nami pajahitan. Isiabun nami mahamu Raja nami. Ya birang nami. Isiabun nami mahamu tulang. Satu, satu. Ona tulang sama, ona tulang. Tulang lolo. Hula-hula nama-nama rangi.
tahun dulang muna ulilas marohani raja karena makurangi tangan muna raja nabi mulai patungan nomor haliak kamu lawa menuju inganano ulah jani bar mengasih kom kedulan nasida tulang kami lupa kaul kona tulang sihide sama mu raja nabi tulang robot si majuta Dison, hubak kami do songo tudu si panganon. Tuk sono peraja nami na boy. Tar patu pahami, tar pasatami. Dalam nami lau pasang apok kamu asa dohono ma. Son hata nis tua. Si titi masih gopa golang-golang parut na tuk songo nope. Na boy tu unena tu balgana. Na boy tar pasatami. Di ulaut tadi pokok sadarion. Tuhan debatama na manggohi pasu-pasuna. Madudu. Jala kamu. Jalan. Lasong ni madihita keluarga purba nasab pulsadai lam tutiona panailimu marhite naung marhasota perenami naung gabe hela nami di partikyanon jala dekke sahamon sahamat tong anak kapasu-pasu si pasaton nemata nomor 2 debata jala mudurudur mahamu turung nang tuturuon rap dohot pinok parmuna asa dohono matong somonido ni hatani namba 2 titik don natinopa bulu godang dontong bain les ni rumah tung songot dia pe dekke sahat dekke tio dekke si mudurudur na boy tarpasatami tu hamun raja ni amang corona misalhuna debata tong anggo manggohi pasu-pasuna matutu songoni masa ni atas ya kami tajalang masaluhuna di partikiano na makaul hita totong boy marhahi pasu satu tikion di hamu hela nami do boru nami di sorrodo hami na tua-tua muna na kami saluhuna horong ni hula-hula muna mapuan dekke si mudurudur mardongan idahalas tung songonope hela dohoto boru na boy tarpatu pahami dalan nami martangiang do natong tomata nomor 2 debata asa tutuluan narion marokap matok kamu marokap gawe marokap saurma tua jala mudurudur mahamotongan tuluk mudurur nang tuturuan rap dohot akapino parmuna asara mangakak mahamu tu gijang rap manibung matok kamu tutoro dohono masongon padok nginama tua sititi masih gopa golang-golang pangarahu na tung songonope dekke tio dekke sahat na boy tarpasat tami sima tua muna tu hamu hela doho boru nami debatama pasaha pasu-pasuna jalang ma nasida jadi alanunga sahat dekke siak kami raja ni amang boru pasat tami matuhamu jadilah songoni ma dihamu raja ni tutur nami kay majalah horas alanuk lo hujalo hami tudun-tudun si pangano molo ben raja nami jabar mangi tu baik kami pinggapan lopanan ulilas marhomo asana maparhasia tiki do hita karena makurangi sangat songoni mo bawa ajak kami jadi lasi soma ni hatahon osang manot tuhamu ula-ula nami rajai sianiba jadi zokuwak kami dekeon asa marsi panganon na gabe-gabe marihamuna tujulan naron
asa dilihat tuhat tadi hamu. Lasong ni madi tulang nami Raja Induk Bekau. Alarong nuhu jalo kami tudu semangano. Jadi memperhasi yang tinggi kita mau lebih lang jamper mangiu Raja nami hubai kami jelas marohani Raja. Na margingi ma pasaton nami itu amuna. Lasong ni ma di bona tulang si hite. Soba ma pasaton nami Raja nami. Lasong ni ma di tulang rorobot Raja isi juta. Tong ma soba pasaton nami. Di hula-hula na maramarangi. Soba ma tong pasaton nami. Kuda barat sok songoni nang manik. Tong ma soba pasaton nami. Di hula-hula na poso. Tung songo dia benor Raja nami nang soba ma uhupna. Sidok boti ma ami. Oleh hati mari Tuhan ta, di hamuna berenami berenami, di sorot dohami tulang muna mabuan, deke tiu, deke sahat, deke semududur, asang jet matutu, say sahat ma akan ulina dengken, dapat muna 7 lanon, rapudur hamu mengadului akan ulina dengken, majalok ke pasu-pasu satu hata. Si titi masih opa, kolang-kolang pangarawon na tu sono penabui di betulang, saya gudang ma pinasuna. Butima. Jadi songoni madi hamu amang boru nami. Asa tamiang sipangano kita di paso mastoki parhobason. Asa mar sipangano kita. Kena sama.
rodohami madohoti ulaon pesta pamasu-masuon anak doho boruni huriatai sayang gia ma keluarga ni anak ni hurianamion imasi Junianto Simanjuntak dohot si Pipi Boru Purba sayang gia ma menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Kami yakin dan percaya di kelak harinya jadilah keluarga kalian keluarga yang berbahagia dan takut akan Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Jadi mau lihat mak dia manami suhu paranak doh suhu parboru dia mang 5 juta doh amang purba di sorro doh hami siak kuriata huria hakaina dong di kapling lamaon molo di berengamang nungai kamion memang las sekalian doh hami cuti sude hinor honni ulaun ni anak kotaon sudeo saat departemen perhubungan pe cuti do sudeon imalalas ni rohanami maradopok kamu namang alani sisa datangi yang main tatu geleng tahun Amin, amin. asanggia ton dapot anak kapasu-pasu naloma siana matta debata maranak marburuon niaon anak kotaon asa dong gabi sipai uti udotta ada songon nidot nina tua-tua maronon nami rumah ijuk main dapado-pado rumah gorga saya tubuh mah di anak tahun anak nabi su do boru nama romar roha Betul. nanti kok kujur mah tujuh luni tapian tusima ngalakai anak kota se tusima dapota persaulian saat ni sulu mau ngasa tu bertean nu ngasa be anak tahu majalo pasu-pasu perbagason saha mana sida tu saha mana sida tu panggabian nang parkorasa hidup buti mahami mau lihat man langsung nama godak konota amang pada nami Gabe bang gabe. ala neng Roma hami majalang yang anak konami onlo sude aka na tua-tua. Baik kamu mah godang marlujo ngau Tuhan. Gabe. Oh Tuhan, Tuhan binafsi nanti bagi doa usiaku asli doa Allah dia de Tuhan terpena sona sobat jono dina sona Allah dia de Tuhan terpena sona sobat jono dina sonanga oh Tuhan aku ado bangdi namar sadoro haki mari ngodo sakti ala dia le Tuhan tarbena usona soberti jono dina sonanga ala dia le Tuhan tarbena usona soberti jono di hasonanga olah pati
kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Aso siang ayu hidup berbuah di bawah itu rusak terduduk di mulai siang tambah hitema ate nama curang di gempeng perhasomangan bukan pengasomangan asal batu angan-angan baru sensor masalah Masaletang bebek, balik sensor masaletang, balik sensor masaletang bebek. Dulu disaritkan lebih-lebih awujo, itu si poriban dapat kelia ujolo. Kota pulau mosi dengan doi. Si dekat doi dong aku gabe balik sensor masaletang, balik sensor masaletang bebek, balik sensor masaletang, balik sensor masaletang bebek.
sabar majo iko berpikir majo alito airang terdua alompe olong dirohani Melihat ya ma, adong kepe namang ihu yang memberi kembali masuk surga, yang tidak memberi menyusul rit kedua. Koko di banda di paradata tak songo di di parsora paradame-dame di gaduh di ngana sudah manfaat keturan pada dia putar si jolo-jolo tubuh ikoni ngotot dia kana berbudi ingat baik dari hatta tolu tinggalui si ganubari Tabiat dunia mangalakkan dapat persaulian emenisi tak badua perengoman misi borong ade bataro nama tua horasi tadi paroro Jaga-jaga, bola songono doramena. Kabod hape mangodi. pada dia putar si jono-jono tubuh ikoni ngotot dia kana berbudi ingat baik dari hatta tolu ingalu bisi ganupari sopa marhula-hula maradongan tubuh dunia magalakkan dapat persaulian emenisi tak badua perengoman misi borong dewa tahu nama tua horasi tadi paroro nabi mati penghujung hidup ini tabiat dunia magalakkan dapat persaulian emenisi tak badua perengoman misi borong dewa tahu nama tua horasi tadi paroro honoku dia mahata honoku ujung di pergaulatan oh itu rahasia halo abang nandai nang dino bajujui hoa sabuni tusigo di nama orang berusaha Sirang mahikana dua ala
Mahamasidono Dia Maha Tahono Ujung di pergaulan Oh itu rahasia Unang erket bebanito Unang gait bebanito Sotu las guru kawanno Sotu terhapurawanno Oh nama bunga di ate-ateku itu Unang gait bebanito Unang erket bebanito Sotu las guru kawanno Sotu terhapurawanno Oh nama bunga di ate-ateku itu Markabus pealo aku Orang lari itu aleito Alani hoku Alani cintaku Tuhomasia Markalan dina holapa Larsulu hosari papatang Orang lawan salahi ho Itona lagu Orang lawan dagot toko Itona na burcu Olo sasakatai aleito Koano kuhotu nalatio Molo sasakatai aleito Koano kuhotu nalatio Kusahir mehoroti Amadului malu Iparrike sonamamo Hutul di kanan sadai Horas Laju dobe Ito na lagu Horas Kaum pemuda dari GPDI Philadelphia datang ke tempat ini dengan rasa bersukacita atas pernikahan dari Kak Desi dan Uda ya. Saya manggil Uda, saya Simanjuntak nomor 17. Jadi Maruda saya. Ya Uda, dan sekarang panggil Kak Desi bukan kakak lagi, udah nanguda jadinya. Oke, baik, doa kami buat pengantin, biarlah berkat Tuhan melimpah atas keluarga orang Uda, biarlah Tuhan selalu menolong, membimbing dan melindungi keluarga yang sudah dibangun di dalam dasar kebenaran firman Tuhan. Dan doakan kami juga para pemuda-pemuda yang ada untuk bisa melanjutkan ke pelaminan ya. Jadi dan kami terus selalu berharap buat Kak Desi agar tetap menjadi kakak kami, sahabat kami, saudari kami yang kami kasihi. Terus doakan kami, adik-adikmu ini yang ada di GPDI Philadelphia. Baik, itu saja mungkin dari kami pemuda. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Shalom. Parjolo mada mulyati mayami keluarga besar Simanjuntak marang suhu paranak sangsongoni manang suhu parboru purba. Dison hami jongjong dari jemaat GPDI Philadelphia Tiban Lama datang menghadiri undangan Bapak Ibu saudara yang ada di sini. Kami datang ke sini hanya mewakilkan di dalam doa supaya keluarga yang diberkati saudara Desi dan suaminya, harapan kita semuanya boleh menjadi keluarga teladan, keluarga yang taat sama Tuhan, yang setia sama Tuhan. Apapun yang disampaikan orang tua mulai dari tadi atau sampai sekarang,
semuanya itu adalah doa-doa supaya keluarga yang baru dibentuk boleh menjadi keluarga yang teladan. Dan doa kami satu pertama ya, semoga cepat mendapat momongan. Amin. Ya, diberkati apa yang menjadi usaha pergumulan dan semua keluarga diberkati Tuhan. Itu yang menjadi doa kami. Tuhan Yesus memberkati. Puji Tuhan. Iya. Shalom. Baik, salam sejahtera, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Atas nama Gembala dan Jemaat mengucapkan selamat buat Saudari Desi dan juga Saudara Juni yang hari ini masuk dalam pernikahan yang kudus. Tentu ini harapan kita dan doa saya sebagai Gembala bersukacita dan juga ya bersyukur kepada Tuhan, ternyata apa yang kita doakan selama ini dan Tuhan tunjukkan hari ini kasih-Nya. Ya, Desi begitu cantik, ya, dan suami yang begitu ganteng. Tuhan Yesus memberkati. Satu harapan kami dalam mengarungi bahtera rumah tangga, jangan lupakan Yesus, tetap setia mengasihi Dia, dan apa yang sudah dilakukan di gereja kita, melayani Tuhan, dimanapun nanti tetap melayani Tuhan. Dan hormati keluarga yang Desi tuju, dan jangan lupakan keluarga yang ditinggalkan. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate madihita saluhu na mauliate nang dihita di tuhata di bagasan sa daryon. Dihamuha suhuto paranak duhot parur rohami memenuhi udangan muna amang siyahi tiban lama. Las ni roha muna yamang duhami marlas ni roha ima ditikki perkawinan ni anak naman ng Boruta si Desi pada sahaton. Di sodo kami sude sian gereja GPDI Philadelphia tiban lama memenuhi undangan muna amang di pada sahaton. Bulutuk sangono peharoro nami amang didiki pasadarion. Omahoroan na buhi partikian nami nalaho mga adobis sa luhuna. Buat adik kami si Desi, Kak Desi, kamu sekarang udah melupakan di waktu lajangmu di waktu mezamu. Kamu sudah membentuk rumah tangga yang baru sekarang. Apapun kelakuan sifat suamimu, kamu harus sabar menghadapi semua ini. Serahkan ini kepada Tuhan. Tuhan yang selalu membuat keputusan buat rumah tanggamu. Tuhan Yesus memberkati. Di sini ada berkas sedikit kami bawa dari diakonia atau gereja, dari pemuda atau kaum ibu. Berapapun nanti yang kami serahkan kepada Pak Desi, sukacitalah hati Desi. Tuhan Yesus telah memberkati saudara Desi dan mertua Desi di tempat ini. Puji Tuhan. Amak perkosi nami. Gabe. Gabe. Baik kamu majo godang nahobar tusi. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, hallelujah, praise the Lord. Once more. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Oh, singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory.
Jadi sebelum tumbuhan si Majuta. Suhut para anak, praise the Lord. Haleluya. Suhut parboru, praise the Lord. Haleluya. Udangan di baranak, praise the Lord. Haleluya. Udangan di parboru, salutna, praise the Lord. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Hallelujah. Singing glory, praise the Lord. Haleluya. Mari kita puji Dia. Hallelujah. Mari kita puji Dia. Hallelujah. Mari kita puji Dia. Hallelujah. Mari kita puji Dia. Haleluya. Hula hula, praise the Lord. Haleluya. Bona tulang, praise the Lord. Haleluya. Tulang rorobot, praise the Lord. Haleluya. Dongan sahuta, salutna, praise the Lord. Haleluya. Haleluya. Oras. Jadi sokoni matong nasihat STM. Dengan nami sa STM. Marga si Majutak. Dison kami ro dong amuna sa STM. Di baga sa tikon nalaw mga dopi gokon doho jojo. Siya kamu ima na marulaw kita pangulianak. Di baga sa tikon. Ang iya matutu gabi rokak mi anak koton rokak gabi rokap saur matua samarurak matutu toru merbuluk tu gijang merdaka tu siamun merdaka nak tu habirang disonroh kami doan sistemuna amang situ nami isot tamu inang napabuahon sisada anak sisada boru do kita na STM Marsada alani melotuk pe songonon di haroro nami di sudena naong tapatupa sisada pabenat doi tadi sisada roha ima naok tangkarhon di pungatta alani ima nek pasaton nami tuhamu amanami do inanami di bagasan tikyon. So ni manang tupeng antin. Anggia betutu selamat berbahagia. Dihamu. Anak kon ni STM di bagasan tikyon. Asa gabi mahamu maranak gabi marburu. Asa MSI Tabatua ma perlinggoman ni si borok amat tadi batama si tua luhut nama kita di parorot tubuh men nasi kor di dolok ni purbatua tua nanak mamu tua boru dongamu namai sahat tu nasaur matua besok kami neng pasahaton di mana uliat nami tu STM Marsada Tuhamu amanami anggiak matutu sa ni solu sahab ma tuhotean sesahab ma hitau mangulu jala satu perhorasan jala horas-horas kalau beda mang ma godang nanau bartusi siang luar nadaoi lama dapat tong oi tong nau
pola susuruk doi haba-haba hubolus doi udana pola susuruk doi haba-haba hubolus doi Unako guru tiada sia Unako cinta di rupa sia Ayat tanah sinari doi Air rupa pesi satoki doi Ayat tanah sinari doi Air rupa pesi satoki doi Beharo dia Ana manuku ba'al Tuhan Hapugo soki Ay hupa bawa doi Tuhan Beharo dia Alusia Pesi satoki doi Air tanah sinari doi Air pesi satoki doi Masih orang baru Utagaman dari kamu Memahami kapasuhan Dari mahatea uboto Dari saharata uboto Dari mahatea uboto Dari saharata
Mula tema di Tuhata, di hamu ang giduli nami keluarga Pak Anto, dot ala inang, di son siya tonga-tongan ni keluarga besar si Majutak, na dong mulai sa sektor 1 satu sektor 4 nang songoni pengurus ni Sekodia Batam, las rohata sa luhut na ima di ari pamasumason ni anakta di bagasan sa Darion, tarida ulina tarida dengganna rame sude diului Tuhan saluhna pangiduata. Jadi ope di hamu keluarga yang gidoli nami atas nama keluarga si Majutak pasaton nami ma tuhamu pengantin selamat menempuh hidup baru ma di hamuna. Songon pesan sian keluarga besar si Majutak hatani Tuhan manabui pasaton nami tuhamu nama dok aku dan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan. Oma pesan sian hami natoras manang keluarga besar si Majutak. Jadi tu anggidoli Pak Anto hala inang ison takasongon noktaboto ima anggaran noktapatupa siat tonga-tonga ni parsaurata pumata di sektor sada di wilayah opat nang songoni San Sekodia Batam di somma pasaton nami dalan manupahi do mangurupi ulota di bagasan Sadarion. Jadi sadia penapatapat natapatupai hita do napatupahoni jalados ni rohat tadi bahata ni situa-tua ma dohonon nami titik ma sigopa golang-golang pangarahuna tuk songoni penabui terpatupa pungwata godang ma pinasuna Betul. songoni ma tutu dihamu permusik nami Gabe. ala nengrom hai madaboton dongat tugu nami dalan manupahi dot mangurupi ulau di bagas Sadarion baik kamu ma godang na hobartusi Gabe emang gabe. Goyang Borjuni. Ida. Daga. Goyang-goyang, mari bergoyang, kapainang, benaha posong, pasada hitam mahurda, pasada hitam mariata. Kita bergoyang bersama musik kota, mari bergoyang bersama kibong kota. Tunang topeng, hitam amar tusok diurak mahidang. Para happy hagan, karikot hitam, sudut di pikiratan, karikot hitam, ruduk di pikiratan. Kita bergoyang bersama kibong kota, mari bergoyang bersama kibong kota. 1, 2, 3, ea eo, ea eo, ea eo, ea eo. Pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan, tangan di atas, bergoyang sampai martibu. Tangan di atas, bergoyang sampai martibu. Goyang, asik kok memang asik sambil bergoyang ini. Hawas diganti. Dibaca tahun ini. Sabang Sasak Tiki. Dia hitam. Adungan topeng, hitam dan markusok diurak hitam.
happy haga dari kon hitam sudut di pikiran dari kon hitam ruduk di pikiran kita bergoyang bersama musik kota mari bergoyang bersama musik kota sudah pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan tangan di atas bergoyang sampai martibu tangan di atas bergoyang sampai martibu asik asik kau memang asik sambil bergoyang itu awas diganti holilang boy mari tikiti awas diganti holilang boy mari tikiti ea eo ea ea eo ea eo ah ah ea eo ea ea eo ea eo ah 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 Perahu cinta. aduh Siap-siap mang nasihan huta mamuka. Daga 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 daga. Mang rada mamu. Nasihan huta mamuka tiba huta. jangan dengarkan cerita buruk jangan pusingkan omongan orang yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya biarkan saja badai menghalang dai nandang perahu cinta takkan terguncang dai nandang yang penting antara aku
Sindang Melayu. Tak ondah dia. Goyang-goyang anak teli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak teli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Wujudlah bisa si bunga rampai dapat bermain aduh titi. Wujudlah bisa si bunga rampai dapat bermain aduh titi. Mari kawan cari saudara, marilah bergandeng tangan. Mari kawan cari saudara, marilah bergandeng tangan. Goyang-goyang anak teli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Goyang-goyang anak teli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Dari Belawan ke Tanjung Purong naik sepeda berbonceng dua. Dari Belawan ke Tanjung Purong naik sepeda berbonceng dua. Dari kawan cari saudara, marilah bergandeng tangan. Mari kawan cari saudara, marilah bergandeng tangan. Goyang-goyang anak teli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Ano barita barita muka. Mula te matutu di tuata. Songoni matutu di hamuna keluarga nilai nami marga simajutak nak songoni hula-hula nami marga purba. Di parti kiano tutu di son jong-jong doha minuang. Pinopar ni par hutama muka. Di koko doh jauh-jauh muna dilas ni roha muna itu tu. Dohami mapersaulihon. Dia kan naulina denggan dilas ni rohata di bagasan di bagat parti kiano. Lasong ni malay tangyang mana boy terpasah nami di hamuna saluhuna lain nami. Agia madutu martinangi ma amata na mertua di bata di sahapom ma kapasu-pasuna tu hamuna leku takas do tutu di nasa laon nasa totong leku di bagasan pengobatan. Pos rohanami leku lam tabahi basma leku gajang umur di leku sa 7 bulan nyarion. Agia madutu dia ka ari na mangihut mamuse dia ka main nami. Karoma tutu akasilas roha siroka mitodina. Lasoni ma lain nami narosian hutama muka. Omma leku hami pinopar ni parutama muka. Napena dua margai di Batamon balas roha nami di siate. Ido sibo tutur nabido molohita parutama muka. Alani barita gabe ma leku sa ma barita nami pinopar ni parutama muka di hutama muka. Molotung diari marsugut dia kapartikian dang bohi tapajupa bohi. Batang yang matong dapoy terpasah nami ang giyama molotung dia ka ari marsugot marne yang nauli halak leku meninggal kami di Pulau Batamon hipas mahami hipas nak kamuna di perjalanan
ipatarusaha mahamuna leku tuhu tata tuhu tamamuka. Imana boy terpasak nami dia muna leku lasong ni matutu. Dia kena ong sepakati pos doroha nami dan isine no beting. Ala dilas ni roha tema leku otik susadian non tupak nami barbui ni holong nami nanak sepasoton nami udilas marohamu. Asa jupa masong nero ni tua titi manatinoba gulang na ibain pangihokna. Otik susadian non barbui ni holong nami pinoper ni paruta muka nanaik pasaton nami saya mata debatama namang koi pas-pasuna. Lasong ni madi tulaku. Sianto dok na tulang. Tangiang ko tulang, daboy terpasa nami. Ang giya matutu di pasu-pasu tuha ma perumah tanggo ni tulang. Sa ma ka pasu-pasu na uli na din gani, tu keluarga ni tulang. La soso-soso mo tulang. Kebe tulang di bulan naro perpungata pino periparo tamuka. Las Roma tok tulang, las buat tulang mana tulangi. Ido, alani selamat berbahagia ma di tulang, dok na tulang di pasu-pasu tuha tamaita terlemu ma keluarga muna tulang. Imana boy terpasa nami. Ala nemang permusik nami. Ala parepas doa minuang pino perni perutama kaon. Baik kamu mah burung nene. Baik kamu mah permusik nami. Gabi jala horas. Gabi. Serse. Goyang. Horas perhuta buka. Sebelum horas perhuta buka. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, jalan aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, bagaimana? Baru aku mengerti. Aku telah jatuh cinta. Aku padanya. Aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sapele siaya para kacar posi tu bariba tu koncong amari malotong nari bina manang satu kau matata angkiku meseng-sengi walokku matata taru amar juji saya kete di sepata dua si jajak bisa aku rindu katakan padanya aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Dia hitammu. Oh Suha, masih kita happy bersama mau di Bulung Musik. Abang dohamu serta mamuka satu bersama burung. Setelah dia pergi, bagaimana? Baru aku mengerti. Aku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Apa namanya? Oh burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu.
pergi ke si morong-morong. Tiki di bola pasogi Rapa mea Biharang kondoni Si patama si derean Rapa rende Wardang hiburan Maradaran Turut-turut putoruan Tampar masih asikora Orang lagu jakarta Laus di sini mahong Hasea betul dan kabe balita antani baribadaka tung sorak rohaku kubegei horas tung mau late godang ma di pasar rohanami alai hata doh natutan madok bagot do nomor halto duduk nomor rubian horas mahami nama jalo tugadana mahamu nama ngalean. Jadi imajo hata mau liate naboy tarpasatami siak kami bona ni hasuton sahalinai upasatami godang mau liate. Tanda mata darimu untukku akan selalu mengingatkanku. Oh lala, oh lala. Oh shit. Nggak dia pernah mati. Tahu di mana tua. Jadi Tahu di hamuna nasan PT Darmot molotuk non roh majalah kami tong dodo na mau liate. Kadang biang tagi to kaman ka. To ka pe to amu. Nanti ko ala ako sa tugan ni sa doktor na ako. Lihat to. Iyo. Ko, mauwi na mo sa to kami ko. Kami halasan kita lo sa to lo at ano ba kini? Ay ini nama pusat pinahan kami. Dalam mama. Kami. Iyo. Kalau ba may parlamento ba? Gulo. Ba, semua ba akan turun. Wala tayong mga jadi yang mau nami. Asa pasipak kamu no. Rohamin wangin siar rekan kerja. Natong las ni rohamuna tuhami hatane tua tong nama dokon. Makila inna dina jonok manggora tunadao di haroro nami amang laksaluhu nama di haradio nami di zon bakauma jogodang mangna lihat ni lasni rohai lancang kuning naking perahu cinta goyang langsung dah sekalian mata basah silueta oke perahu cinta gas amang galangan kabar so pasti Gabe Goyang. Horas akan berderma Tidak Buat kawan kasih Jangan dengarkan cerita buruk Jangan pusingkan omongan orang Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Biarkan saja badai menghadang Perahu cinta takkan terguncang Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Yang penting antara aku dan kau Sama-sama saling percaya Cinta di dalam hatiku Hanyalah milikmu seorang Karena dirimu bernyanyi hanya untukmu Walaupun bumi terbelah Ku akan tetap setia Saksi hatimu Yang ada hanya cintamu Horas Cepat teman, cepat. Amang borunami saluhuna. Asa torok maribur matong pinoparmuna matakang merjuara. Dabo matong songon hatani na matua. Asa si torok matong dakana si torok marating na rugum manang dohot gulung na.
Torok matok kahamuna, torok anggimu. Suang songonima nang dohot borumuna. Emba tutu. Di atas raja ni amang boru sikop do diwek kamu napuratiar napurat sirataur. Pitta nami mau natong tomat tanam mertua de bata. Asa tujuluan ni ariot di hamuna. Raja ni amang boru nami saluhuna. Tiar matong dalam muna tujai. Tiar ma nang dalam muna tujulu. Ya nakok kamu raja ni amang boru tudolok dapotan mata nyari. Ya dinahornop pamu dapotan apa pagana lomak. Emba tutu. Mula tungtuat pehamot tong turura raja ni amang boru sedapotan mual natio. Emba. Asa dapot masongon hatanin na matua di hamur raja ni amang boru nami. Asa pinago hujur matong di jolo ni rumah persatian. Tungtu dia pehamur raja ni amang boru nami saluhut na lau mijur. Di sima hamu dapotan nakka persaulian. Emba tutu. Di atasna di baik kamu do rupiah na bolak ringgit na marmata. Pitta nami mau natong tuamat na martua de bata. Asa tu sangkar maporek tulubang masa tua. Sinurni na pinaham muna gabi nang naniula muna. Ipur magodang akadada na kuluso pura-pura. Ya tu na magodang penggeng atong sa tu nasar matua. Molo pe hamur raja ni amang buru nami akka berdala-dalan saya mangomo zala horas manangakka per tiga-tiga. Emba tutu. Dapo madi hamur raja ni amang buru nami somon hatani pasu-pasuan. Asa deke sinale-sale lupan ni akka pangula. Tabban ni nagabi hamur raja ni amang buru ihu maatok kamu maduma zala mamora. Emba tutu. Di atas na raja ni amang buru diwek kamu do raja ni juhut tanggo na bolon. Oma songo simbol ni adat na pinukkan ni opunta na parjoloy ayo pura jay jolo martukot siya lagudi. Na pinukkan ni opunta na parjolo idotong na ta ihutot siya puri. Dinapatong adat mahitar raja ni amang boro. Dinamar hula-hula marboro hamuna mapamoron na marga si majutak hal mamarga perubahan na gabi hula-hula muna. Zala tanggo na bolong mo. Asa tujuluan naryo marhite akka ulod tadi baga sa sararyon lam tutanggo na matong pertuturan dihita na marhula-hula marboro dapat songon hatan ni na matua asa sinua puluma sibahen nalas sinuan pertuturan na baro sibay gabi may jala sibahen na horas. Emba tutu. Songon ni marraja ni amang boro songon hata patujulo siya kami di dalam ni pinggap panukunan di sialan nih mangido partikian na tuhamur raja ni amang boro nami. Asa jolo hupasiko jo pinggap panukunan. Gabi raja. Jadi dihitan namar donga tubo para nyo puta toga purba. Ala nunga saha dison pinggap panukunan. Molope dison hupasiko pos marohata. Anon rope au par dua hosa dihita po para nyo puta nagabe sabar mahita di inganata. Raja ni amang boro. Gabi tulang. Dinaneng manukun jalamani si mahami. Tuhamu raja ni amang boro nami. Didok na tua-tua. Dulok ni panaparan hatubuan ni si marhalusi. Nung ngasahat tuhami na kaning pinggap panukunan pasaton nami matuhamotong gabi pinggan pangalusi. Boro nami pasatamu. Dia muna tulang nami. Lati maraja nami. Nagpitutun. Gabi raja ni amang boro. So ni batong nang dita na mardong atubo. Ala di pasatu lahulat teratu ita songo pinggap pangalusi. Sada mon tuhamuna penasehat nami da tua-tua ni pumuatas sada ma tong di hami molotuken non rakma parsori kita. Dauduti maraja nami. Tapuji majahova ala nidenggan ni basana na setotong mangangiring daging dohot totita. Raja ni amang boro. Gabe raja nami. Lasdo rohanami dinasahat nami tulua munaon hipasdo hamu hudapot tami zala denggaddo hami nakaning ditomu-tomu hamu na raja ni amang boru marhite si paguguswara nang dohot akka uning-uningan disialani dilas di partikianon hati dakonon nami ma raja ni amang boru dinaukudul hita di kursi gatini lagatiar butong mangan sakan marlopat juhud na dabo bosur nang minomaik si tiyo-tiyo natina huwak muna
Raja ni amang boro didok si tua-tua. Gudang ninna si butong-butong otik si bernitodi. Saudara mayatong tubuhi si paneak kulihuli law si pasidak ng panail. Nung abak ko na raja ni amang boro zolo ninang ng asa ni nungnung. Sa izolo pinangat do baru asa sinukpon. Tersingot si panganon ng taparsaulihoni. Dia malakla na dia maunok na. Dia mahatana ahamanidok na takas mahatahon raja ni amang boroko. Butima. Raja nami, Raja Bulon, dinok takas tutu raja manisi dihuasi di sipanganon na susadiay. Ay nagodang niya raja nami dohonon nami do si butong-butong alay lautit doron na masih piritodi. Gabi amang boroko. Atani na tuwa no maddo godang inna si butong-butong otik si piritodi. Si panganon ni raja nami na upa tatapar seulioni siang dia ma sa pamuras may pamatang muna. Saudara may tubuhi si banyak holi-holi may tok si pasidak panahili. Na kami pedonon nami do songon hatani si tuto si tinna si koppa kolang-kolang gotong ko parahuk na. Otik susadia betong raja nami no batu pahami tuan debatado anggo namang guhi akka pasu-pasuna. Matutuwa. Dia taringon dihuasi di sipangano raja nami panggabi perhorasun do bubari. Silo boti mahami raja. Na kami betong raja nito turmuna marga purba martang yang matogpo mata nomor 2 debatang. Asa tujuluan narion dihamuna amang boro nami. Dapat tong nani duluan cupang nang nani jalaham muna. Gabi nani ula sinur ninang na pinaham muna. Asa dapat songon hata ni nama tua. Bago do namar halto. Dulu do anggo namar rubian. Horas matok kami na mga to si panganon nong pinatupa muna. Tukad dana madihamu raja ni amang boro nami sikat ni namang alea. Tutu. Laus udut tusima raja ni amang boro. Marakup donin na nauli. Mardongat do nang nadinggan. Siakup songon nahudul. Si udur songon na mardalan asa siakku ni panggabi parhorasani takas nin na uju purba takasado anggo uju akola takas hita atong raja ni amang boro di nama duma takasama atok kita di nama mora nama nakasi mahami raja ni amang boro di siakku ni panggabi parhorasani takas ma raja ni amang boroko marboa-boa buti gabe majalah horas raja nami. Sitakas na raja nami, naroro anak nami, tuadopan nami, di bawah-bawah na tuhami. Ima dinang rapita raja nami, mangudurhon. Ima anak nami nong gawe parmemuna, anak nami nong gawe helamuna, parmemuna nong borumuna nong gawe parmen nami. Raja nami, Raja Bulon. Di bagasa partikianon. Nong majalo pasu-pasu perbogason santungan dihuriai ima anak nami. Ang giyak matok tujulanon dongan nagabe dongan nasar matuay. Ima anak nami nong gabe helamu burungunay nong gabe parmen nami. Raja nami di baga seperti kenom manyan hami naro madapotok kamuna hula-hula nami raja purba. Laos di baga seperti kenom manyak kami raja nami pasahaton sobani humami sobani adat datu hamuna hula-hula nami purba. Laos silo buah-buah nami di baga seperti kenom raja nami silo boti mami. Maulate raja ni amang boro. Ima dinaung majalo pasu-pasu pardonga sarepeo natung bere nami anak munong gabe hela nami buru nami nong gabe parumemu siya bagas joron itu hatta pos marohamu raja ni amang boro angko hami hula-hula muna natiyo do hami nariong-riong di pinggap paso hula-hula na burjuro hami atong nagirgir mamas-maso dia na muna hela nami di buru nami nong gabe parumemu agia matong na cida marokka gabe marokka sarumatua tuwa anak tuwa boro aku na metong sa tuna sa ormatua raja ni amang boro nang di partikianon nung nga dihatak kamu dinanaing manggarar soban yuhum hamo adat nagok tu hami hula-hula muna raja ni amang boro takas ma tong nang disuarahon namang boroko ay nung nga pitulili nami pawalu jubian nami nung nga uli nipin nami ay nung nga adok kamu raja ni amang boro nami si majutak law mangkuhi gahajuk nami noaing raja ni amang boro piga mahorbona, piga maluguna, sedia godang maseredo ratitimasna, takas mahatahor raja ni amang boroko. Dinarohami, dia law niari, law matapotor rajai. Uruk kami do tuhamuna raja nami na pinaborhat ni tangiang. Laos di bagas seperti kianom, may orang nami raja nami, pasaton nami tuhamuna, ima sinamok na godangi. Raja nami, Raja Bulon. Di law niari tanong na matapatupa ima di namar hata sinamot narohami matapotok kamuna hula-hula nami rajai purba. Gabe. Na nagsupahonon nami tuhamuna raja nami iya godang di sinamot ni permen nami ima burung nai godang na 35 juta 300.
Ala di baga seperti kini raja nami nunggu pasatami Tuhan muna 30 juta 300 las di baga seperti kini nomai orang nami raja nami banggohini sinamot na naik sopa nami Tuhan muna godang na 5 juta naik sinopoti mami raja nami Mulate maraja ni amang boro songon sinamot ni boro nami sopa ni humuna godang na 5 juta 300 jalan nunga di pasahat tamu di partikiani 30 juta 300 raja nami at dorang so di pasahat tamu asa mangido tikki jauh gabe raja nami tutur nami langsung onima di hamuna horong ni hula-hula nami raja ni hula-hula marga siani par tulang nami lubang gaul bona tulang si hite tulang robot si majutak nak hula-hula na marhamarang gido hula-hula na poso diari nong salpo hula-hula na burju rap dohita majakod di haroroni pamoron nami marga si majutak di sialani iya sinamok ni beremu sinamok ni pahok pemuna gudang na 35 juta 300 jalanunga di pasahan di partikiani 30 juta 300 di sialan ini di partikiano mapasahaton ni nasida songop panggohina 5 juta naik raja nami raja bolon molo petuk kami majalo sinamot ni beremu sinamot ni pahoppumo posro hamu raja nami rodo hamen non laho pasangapo kamu raja ni tutur nami salu nasido boti mahi prakelle ngomuna marga purba maulaten maing peraja ni amang boro gabe matulang uhal hamu masiani raja ni amang boro asahu parsauli kami boti ma jadi gabi majalah hora sama boronian diare nong sal punungan yan sehu dua mu alai gabi sehera nama 2 hali awan non gabe son nadok pakurang ina alai naulin alehe mai jadi di son nunga tajalo panggohini sinamok ni borota sinamok di beremu sinamok ni pahoppumu gudang na 5 juta naik di sialani martangi yang mahita guadopan ni debata diho inong nang diho bapa asa di perbisi gituan kamu laho pasikopon adat maradopon pamorota marga si majutak nunga besikop sinamot ni borutai gudang na 35 juta 300 las marhon iday nang tukusma sinamot ni borutau jadi mulai tema di Tuhan raja ni amang boro gabe ma tulang nunga behu kami ima songon sinamot di boru nami ima sinamot ni paromay muna pinasaha muna tuhami martangyang matok kami tua mata nomor 2 debata tujuluan ni aron dihamu amang boro nami dapat songon hatan ni nama tua asa bonan ay puli di dulok ni si tapongan sudi akka hata akka apa penamuna nauli tuhami tujuluan ni aron itabay tuhan madihamu akka si adongan emba tutuk mulai tema di tuhata nunga sahat be panggohi ni naunggohi parjulo majo pasat tamu panggohi ni naunggok apo laro damangot tah do salah tunggu ano paso-pasoy pasatam jalo oma jalo ima panggohi ni naunggok gabi oma papa jadi nung asahabi panggohi ni naunggok nuaing pasatamu mapangguruguri na raja ni amang boro gabe raja nami gabe itu langsung namon bah oke gabe jala horas jadi torok dohami hula-hula muna namar hamaranggi suang songoni nak kami namar dongat tubuh boru bere doho akka pumuan terlumobi maraja ni tutur nami gabe di sialani mangido hami tu hamu raja ni amang boru ikut takas lo hami tadaw muna saluhuna gabe alai parjulo ma disuhin yang pang naopat pasahat tamuma songon tu pamarai bapak japet namar boru manik takas baik kamu amang boro las udu las udu tusi pasahat tamuma tusi mandokon opung ni sikui purba boru panjaitan si mandokon nyadonya pasahat tamuma tu pariban si hoping boru purba Pak Dewi Pariban baru pasahat tamuma tutulang raja isianipar gabe raja nami jadi dia muna hula-hula nami raja isianipar suhini pangnopan do peor raja nami anno pasahatan nami do bertikiat tu hamu asa hamu ma anno majalo di hamuna do tutur ni horong mu saluhuna
Mau lihat jadi pasahat tamuma tu parorot Pak Arjuna si Hobing Boru Purba. Pasahat tamuma musai tutur sada Pak Depi Purba Boru Gultum. Oh ya, Pak Arjuna. Ya. Pak Depi Purba Boru Gultum turut sada. Amang boru na burjo. Gabe tulang gabe. Iya parumay mo naon takas do pabotohon nami tuhamu molo pedang di botohamu mangulu do pe ang gopung na jalarodo day nangisya po na pasogi. Gabe gabe. Oma si jalo upa opung. Gabe tulang. Takas baik kamu amang boru opung ni parumay mo naon. Pola roca dolo sanggul. Ido. Bicara mangulu ya awin na. Ibuat din nakaduna amang boru gagak. Gabe ma tulang. Takas lu baik kami. Oke, jalo ma inung. Iya, jadi pasahan tamuma tuto dua opuk lara purba boru hobing. Opuk lara purba boru hobing. Pak Sandro, nyan. Iya. Baru pasahan tamuma tu iboto ni parumemu. Anak majai mau baik kami nasida, takas baik kamu. Nah, tekas baik kamu. Nah, Bapak Joshua, anak boru bajai. hobing. Mana? Anak bajai. Bapak Joshua. Dia, inang boru hobing. Ada tamu. Kenapa jauh-jauh mang? Sini. Lari. Jalamu. Bajalo pe ka mau tutu. Buana mate. Buana mau mangalea. Buana mangalea. Ay tarino na tujuan niya kamang borko. Jadi pasat tamu tu bereni hasuhudon ima bapak tania si hoping boru manurung ima. Di mana sida? Ya. Jadi pasahat tamu geser mang sebelah sini aja. Jadi pasahat tamu Gabe tulang. tu pariban ni si matuan ni hela nami para ma boru-boru pariban nami boru siani par raja nami mau lihat amang kuatnya nami neng dapoton nami ma haha parhudul nami asa pamorat tamu mahami mardongan uning-uning amun dihamu haha parhudul nami oras nian nang sunido nga di botohamu alay asa gabe boy persiajaran di dok na tua-tua jolo tinipti sanggarnin na baik kuruhuruan jolo sinukunin na marga asa binoto pertuturan dinarohami ang giparhudul mo si matua ni beremo madda botok kamu marga purba haha parhudul na maduk kumahami tuhamu dia mamarga muna. Jadi molo arga nami aparaduli marga pajai tamma. Mau lihat ma di Tuhan, mau lihat ma nang dihita nang songoni dia mu haha parhudul nami. Nung ngabe takas hutangi hami iya haha parhudul nami marhite hela nami marga pajai tando hape. Disialani raja haha parhudul nakaning nung ngaro hami mardapot tok kamu tu ado pamuna songod dalap pasangapok kamu marhite juhud na balga na pinasahan ni pamorot na marga si bajutak. Laos di partikian oma roham itong mga dopok kamu huwag kami dotong pinggan na marisihon sinamo ni borutay songog gabidalan ni badatta ala godang do hujalo hami sinamo ni borutta sian pamorota marga si majutak sian sinamo na hujalo hami do haha parhudul hubar dua hami dalan nami lau pasangapok kamu tung songod dia penaboy tarpatu pahami ulilas marohamu oma songod dalan ni badatta kami matok si pangit tubuh hamuma si painudun di keluarga ni hela nami beremuna di sialani asa sisa datangnya kita haha parhudul asang giat hela nami beremo maroka gabe maroka sarbatua doho boruta
Ison hupatu pahami do sinamon di warutai dohonom masongon hatani na matua. Si titik masih gopa golang-golang pangarahuna. Tung songon dia pe. Capar sinamon na boy tarpasahat kami. Tuhamuha parhudul nami. Rajai pajaidan. De batama tong pasahat paso-pasona. Matutu. Pasahat ma akak. Tidak. Pasahat tu. Iya. Jalang majok sehali. Anopin yan boy do. Jadi songonima dihamu haha parhudul nami pesatanya pertikiat tuhamu. Gabe masalah ras. Tohoma tutuhamuna anak ni raja. Jalan naburju marroha. Jalan takasdo di haroromuna ima anggi doli parhudul nami. Roman dapat kami ima nababahon tohoma tutuna hita sisada buru. Diberi kodo diborukon las roha jala memang mata buan nakingan majalo pasu-pasu parbogosoni sian hurian itu atai ima nari anei inang pandita nakingani malate matutu julan narion jala memang matutu memang song nerok komunai molotung marok tutu memang ulaun diboruton dihelamunau berekon Toho matutu molo hamu di jolo hami mari budi molo hami di jolo hamu matutu di budi ima aparadoli zalatakas di son di pasar tamuna nakingan ima juhud tu hami lasongoni kamu ringgit sideo suara ima sinamok ni borutai lasrohanawi majalo songon na do nina tua bagot namar hal tomain na dia gatan dung marmeang horas mahami tutu nama jalo jalo tuga dana mati hamu na mangalean Betul. jadi songoni do las songoni dison di lekku di botokku las rohanami tulangmu le ibotomu jala lemu le jala nunga takas nyoni botokon sai matelepot tuau tulang hati botona wado itu sai songona wado beremon dangara adong gubeda bosirok kak mito dina inna itokon tuau jala memang molo itu ibotokon hapusan ini pinion holah tuau do pebonion jala nunga be itu jala nunga bele mata kasbe nyon borukon madabok be dialap berekon jala molo didok na tua odor rumainna homar bulang-bulang manangise pe dialap berekon tonggo iborun itulang Gabe. jala song ni do bere takas nakingan di bagas ni huriat tai au sau simak goi imana di dokoni nang pandita takas deui ikum marsadani roha jala memang diba domu pecol mai bawa do boru-borui dang nasa ide noni dang nasa marmacap boy alai takas na kikusimak na rokoni wa penak padidai memang na berbedai bisa utullah molo masih paululuan gabe sada doi jadi do tangeman nami tulang bere asa sada hamu do borkon ja boy hamu keluarga yang berbahagia jala memang boy dabok gabe parhorasa tujulan neron songona do dina dua bere memang bitang na rumiris men na boru tutorop anak piatong dia muriris boru piatong torop Betul. di boru ku di son noaeng boru asian ngahu calo be sinamokmu sian hanggi ku siap bapak jala memang molo on dia dak nia batahi molo di joloni marga purba ho boru purba mau jala molo di joloni nami ho marga buru baceta do boru baceta do jadi nakingan nga hubege molo roha namar keluarga boydo tungadong sautik perselisian jala memang unang itu mangalu-alu ho berutu marga purba molo adong berekos sebetulnya memang molo salah paham di lalau beruku tutulangmu do mangalu-alu ison adong tutulangmu parpatam molo tutulangmu molo tuamongmu bajetak ko mangalu-alu bodo termemurugi berekon alai memurugi maban nadenggan jadi ido sabutullah sipata koto boru
ho dihamin waing buru pancita mo sehingga matuzulan narion buru itor di tiat dormo ho itu tangyang kami na tua-tua jadi Kinati kau kujur main natu tau berita bian. Tu si au manglaka, saya tu si mada botak para Saudi. Iya betul. Jadi, bagi aku mah. Bintang mabagawe tumutak do tuturuan. Arita magawe alam mata kasita masih pauloloan. Iya betul. Sama tutu solu satu botian. Nunga sahabe huzalo hami di son sinamon di berukon. Saya sama ita tukar horasan. Sama tong kupang gabean. Horas marita saluna. Horas. Ini mah. Jadi mulai tema dia muha habar dulu nami. Amang permusik nami. Gawe bang. Gawe. Didok na tua-tua mardala di duhut-duhut mangalang napuran na niatup. Neng kurat mana tung majalang suhut. Baik kamu mah godang na titim marako. Gawe. Satabi ma'ama amang raja bunut Satabi ma'ina inang soribara Satabi ni habulan Otangan dong asabutan Kalau tu pesta lucu Di anak namion Naudur lehari dohot berborong Mata potong rambut tulang di pengolio Nalaho pasang ratu Titim maraku Kalian naloloh Gulung ni namar tapu Sebelum isi masuna Si jalongan di timbaraku Tidok mata pasu-pasu Tekeni haudula Baik pacamuran di beren Saya hotoi boru itura Perlisan media la beren Saya hotoi boru itura Permisa predi alla pere daga Satabi ma'amo Amang raja belum Satabi ma'ina Inang soibara Satabi di hambuna Oh tangan dong asatutan Kalau tu pesta lucu Ialah namion Nungau behami Pohon berboruang Mata potong rambut tulang di pengolia Nalaho pasang rata Tik-tik marah kumon Jolo muda dari hekaro belum dinamar tapu belum disinar masuna di jalo hati tim maraku idok mahata pasu-pasu